Good afternoon, all faculty members and students. This is our fourth academic year since we started accepting students. I'm very pleased to be able to welcome all of you today, especially the new students to join our university. Joining us as a student this year, among those joining us as a student here today includes our own staff as well as students from outside. From our own staff, to name a few, Venerable Chandima, the Chief of Administration and Management Department. Usually he would welcome you here today, but today he has decided to take 1 year leave and then pursue his study. He has already got Dhammasami MA and MA from Chulalongkorn University. I commended his learning spirit and his humility to join the student body today. When you join Shan State Buddhist University, you are joining a new institution with an old ambition. A new institution because we have opened this university just 5.5 years ago. An old ambition because our motto is Vāsayi Jodaye Dhamma. To uphold and to share, to uphold and to propagate the Dhamma. These two tasks that we take as our ambition, okay, they are as old as Buddhism, more than 2,600 years old. When we say Vāsayi, not just to speak, okay, it's about learning, it's about dialoguing, to dialogue, to have dialogue among fellow practitioners and fellow academics, and also to have dialogues, okay, with people from other disciplines. That is, Vāsayi is to develop ourselves. Jodaye is about what we have in our hand. We use it, we have the purpose of using it to shine the world. The world needs shining spots, as you know. Not just in Myanmar. Of course, this country, more than ever before, we do need this. But the whole world needs more shining moments and shining spots, shining hearts. So Jyoti reminds us why we are learning, why we are studying. We are learning because we want to make some contribution to the world, not because we want to get a degree just added to our name. You know, if you have a degree, just a degree without the purpose of serving the community, it doesn't add much to your life. I have a doctorate degree from Oxford University.
I have so many of my colleagues who have graduated from there as well. They are very bright, but without ambition to serve many, to serve the community, to serve humanity. So they are not as shining as they should be. You see, this comes back to what I usually call compassion or karuna, thinking for many, consideration for many. It's with this spirit that we welcome you today, in the spirit of Bhasayi, Jodayi, Dhamma. In other words, Bhasayi indicate that SSBU is a community of learning. We learn all the time. I learn new things all the time. You see? Just for your information, this morning I was revising MA syllabus meditation because I was reviewing for the last 2 days, 3 days that to have 2 weeks for this Satipatthana is not enough. So I was reading since yesterday, and then I was learning and until I came to this function. So it is a community of learning. I learned so much since we have set up SSBU. Of course, I have learned a lot through international conferences in New York, in Stanford, at Harvard, in Hamburg, Germany, in Thailand, in Sri Lanka, in Korea. Many places I have learned. But I'm still learning today. This is to show you this is a community of learning. Our teachers, our faculty members, they are learning all the time. Learning all the time. Because learning is part of Buddhism. To understand the words of the Buddha, we must be learning. It's not left to mere faith. Faith alone is not enough. Wisdom is an essential factor in the practice of Buddhism. So if Base is a community of learning, Jodi is a community of sharing. We share our experiences. You will see that, during this Vasa, we have asked some of our BA students who are expert in manuscript, especially in reciting and compilation of manuscript, to teach us. I hope to be attending their classes. Learning and sharing, Unfortunately this year, or fortunately, our Deputy Rector is in a long retreat and out. I have to step in to cover his subject meditation. So learning and sharing comes handy here. I start another online retreat this evening for 8 days. I start at about 5:30 today. And I also hope to share with you what I have learned in meditation. When we say a community of sharing, we share burden, we share responsibility, we share our life journey here as a student and teacher, as community members, as fellow practitioners.
And we also share community work. So students are expected to share community work, to do cleaning of your residence, to participate in the cleaning of the whole compound. You may have heard earlier the bell ringing earlier when we were about to start here. That's about community cleaning. We come together, we clean every day on Saturday at 3 o'clock. So once again, I would like to welcome you in the name of a new university, but also in the spirit of an old ambition. New university, SSBU, 5.5 years old, an old ambition, Basi Jodi Dhamma, to dialogue, to and spread the Dhamma. With this, I'd like to add that this is an extraordinary, challenging time for Myanmar and also for all higher education institutions. A very challenging time. COVID is raging the whole world for nearly 2 years now. The vaccines, haven't reached the majority of the people on earth. Everybody seems to need it. People who haven't got seem to be more vulnerable to the virus. But people who have got vaccinated seem to be more protected than those unvaccinated. Here we do everything to make our community safe. In this country, maybe about 2% of the people have been vaccinated, about 2%. And we are in those 2%. Because we wanted to keep everybody safe. We go extra miles for this. Everyone has some responsibility to keep the community safe. So in terms of hygiene, you may have seen me spraying this microphone before I speak. This is part of responsibility. Okay. So when you take care of yourself, you take care of the whole community. When you take care of the whole community, you take care of yourself. Attanang rakanto param rakati. When you take care of yourself, you take care of others. To take care of yourself, this requires you to do more than any other times, time management. It will not work to go to bed at 12, at 1 o'clock, because in the long run, that will damage your health. The body will not produce, will not reproduce, will not recharge itself if you sleep later than 2 in the morning. Between 10 o'clock and 2 in the morning, this is the best time that the body recharges itself. So it's important that you go to bed no later than 10. As a student, of course, you know, when I was at Oxford,
and also in Sri Lanka. Sometimes I stay very late. That is why, on recollection, I come to see why certain essays, certain work took longer than it should to finish. Because if we stay too late, maybe the night is quiet and we are attracted to that quietness and solitude to do our work. Actually, we have to compensate for that. For the whole morning, we can't work because we go to bed so late. Morning is not productive. In monastics time, morning is very productive. And if you look at this, from healthcare point of view, this is very good. That is why Sayadaw Ji's adverts, they live very long, they live happy as well. So don't stay very late. This time management is very important. Trying to do your work as much as you can in the morning. Then another thing is, as a student, we are often overcome by anxiety of deadline for essay, deadline for this or that. And when we eat quickly. We need to be careful of this. If we eat quickly, our energy, will not be refilled, will not be recharged to the maximum. So eat slowly for your health and for mindfulness practices. Of course, 3 places that you will meet people every day. That is in the dining hall here, in the Dhamma hall, when we do chanting and meditation. And also in the class, you will meet people, perhaps also in the library. In these places, you need to show maximum consideration for others. Consideration from the point of view of health, consideration from the point of view of learning, from the point of view of harmonious living in society. So show these consideration for others. With this, I'd like to say one thing. I think sadly, Dhamma will be answering, maybe explaining a little bit. This university requires all students to join a meditation retreat. But in this environment, it's very difficult to join meditation centers. We have good connection with them, but you see, they have to be in lockdown as well. So we come up with an idea that we practice daily, and this will form part of the requirement. I want to tell you at Oxford, the Oxford Center for Mindfulness, MSc students who study clinical psychology in mindfulness, they do 5 days meditation retreat for every module. They take 5 modules. So altogether, they take about, they meditate more than 200 hours to graduate. We are a Buddhist university. They are a secular university. We should be doing more. We should know more about this.
I like to say a few words, not everything, not translate everything, but a few words in Burmese. And the Siam Yaya Shipman and a John Dantin Yago Josu Kunya the Jamulu. The video Nadi go you by SSBU Lenit the John Talakan has been done Lenity the video Buddha take to a day. Type me, you check a home. Buddha take to a desraka. Point out a machadilo. Him under the net. Buddha take to pay now. And Buddhist and Pali University, we do sound hema, he don't have a bigger as a nature. Kababo Mashida Buddha take to the overview in the Yidare. Town Koya Masa Joma Kabasit now by Pian Bido. No Jala Buddha take to the I take to it, Hema. Kumini Wara, Tamo socially Warane, Pian Bido, now so yare. Buddha take to the she, Era Cambodia, Lone and Yaman and Tinangani Bar. I don't know so at a Jamlo, Town Koya, she said to Jama, Pian Bido, the car. Lunch out there, Buddha take to the need harbor. And in it harbor, I Jama Town Koya, Ose, Lama. She said, Kose Lama. People sat 12 bit of people yellow at 2 children, Pian Bido Buddha take to the tea town, a Kuso, the second of Kushiba. A Theo How and the video can edit Buddha take to a thing and do mucho chipari. At all, that dandiness, Yamanama, she a Buddha take to a cono, Lunari chipe, a titty. At the DG. Also take to a Nepon Goya to thrown at the bureau, attending a Beluma Shengomia. Nalana take to a throat at Nekonia, sorry, Tame era level pietwa. You a house that are party so the attendance today. Put up Yago Haya Tiaro, a chennet party is Raka. Lila Tinjame, Swinwime. The Ampochana, so it is Raga. Mimi and alone that through by alone that in my top passing. So Raga. The and low low tan, Naku. I'm here a low low day, so these the Buddha Dagu tea town tare. Doing people, Tana, Puna, Edilu, Sago. The syllabus of Yid had. Hello, Yid had a hello. Chonda here. Tata Buddha Tagu might have some Pupaya Palime, Talim Yolin Taba. The video one Nick go loaded some way, David of Meshiba, none ever she. None ever she. Amiasu Garo. At the essay Yida ne, Sadan Yida ne, Aima Majuba. I'm a Mayu. A Kumpa Yautare, John Titi, John Titi. The video Manapsan, a 2 attend in a special class in a Kuna Lizang Nama, Kuna Lizang Nani Bido. Sena Lizang Nama, Sapa Company, Timbiva. Nabido Yanni left a change the change view, pure material. Hold the anti nature, Matai on the video one. Tinyan the answer can go no more. Head of Papiochina also. Sapata, Nehi, D. Jonta here. Look at it. Summary ye kind of now formativeness, summative essays or formative arrow. Legion you double, summative legion I'm a hold of.
တကယ်အမှတ်ပေးတဲ့ essay တွေပေါ့အဲ့ဒီ essay တွေကိုဒီတိုင်းရိုးရိုးဖတ်ရင်မနိုင်ပါဘူးအဲ့ဒါသူဖတ်ပုံဖတ်နေသိအောင်မနေ့တနာရီညနေပိုင်းတနာရီတပည့်တော်သင်ပေးမယ်9ရက်နေ့ကျရင်အတန်းတွေစပြီးမနေ့ပြန်တော့တနင်္ဂနွေနေ့ရှိတယ်အဲ့ဒါလေးမတက်ဘူးသေးတဲ့ချောင်းသားတွေလာတက်ပါ Assistant Registrar လည်းပဲဟိုအခန်းလေးပြင်ဆင်ထားပါနောက်တစ်ခုကတော့ဘာသာရေးဆိုတာကလေးလာတင်ကြားပညာယူနေတဲ့အတိုင်းဝိုင်းလို့ထည့်ပေးရတယ် SSBU ကရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်ကဆရာရောကျောင်းသားရောဒီလိုပဲအမြဲတမ်းလေးလာသင်ယူနေတာတပည့်တော်မဖတ်ရသေးတဲ့စာတွေတချို့စာတွေမနေ့မှဖတ်ဖြစ်တယ်တချို့စာတွေဒီနေ့မနေ့ကျမှစာဖတ်ဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့MA meditation တရားထိုင်နေတပည့်တော်သင်နေကြမဟုတ်ဘူးဒုပမောက္ခချုပ်ဆရာတော်သင်နေကြဒါပေမဲ့ဒုပမောက္ခဆရာတော်ကရက်ရှိတရားစခန်းဖအောက်မှာဝင်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်တပည့်တော်ကဝင်ပြီးတော့ထောင်ယူရတဲ့အချိန်မှာတပည့်တော်ကြိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့တပည့်တော်သိတဲ့ပုံစံမျိုးတပည့်တော်အတွေ့အကြုံကိုမူတည်ပြီးတော့ဒီ syllabus ကိုပြန်ဆွဲပါတယ်တခါဆွဲပြီးပါပြီကျောင်းသားတွေကိုအရင်ပို့ထားပြီးပြီဒါပေမဲ့ဖတ်ရင်နဲ့လိုနေသေးတယ်ထင်လို့ဘာဆိုတော့ learning all the time အမြဲတမ်းလေ့လာသင်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါတပည့်တော်ဒီနေ့တင်ထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ syllabus တွေထပ်ပြီးတော့ပြောင်းတယ်အဲ့ဒါ12ရက်နေ့မှာစပြီးတော့သင်မယ်ဘာသာရဖြစ်ပါတယ်ဆိုလိုတာကတပည့်တော်တို့ရဲ့ကျန်ကိုတွေကအင်္ဂလိပ်လိုအင်္ဂလိပ်ကလည်းပဲတအုပ်ထဲကိုအတူတူဖတ်တာထက်အဲ့ဒီအုပ်ပေါင်းမြောက်များစွာကိုယ့်အကိုဖတ်ယူပြီးတော့အချိန်အတူသတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်တွင်းမှာနားလည်အောင်ဖတ်ရမယ်ပြီးတော့ရေးရမယ်အဲ့လိုလုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါရှင်ဘုရားတို့အတွက် pressure တွေရှိနေမယ်အဲ့ဒါတော့ညှို့နှင်းထားပါအဲ့တော့တခြားတက္ကသိုလ်တွေထဲနောက်နယ်လာကြီးပြိစာချရန်တဲ့စာဖတ်တဲ့အများကြီးပို့များပါတယ်အများကြီးပို့များတယ်ဒီကတင်းနဲ့သုံးရွေးတာတွေမရှိပါဘူးဘယ်သူကပထမရဒုတိယရအဲ့ဒါတွေမရှိဘူးဘာရှိတော့ဆိုတော့ကိုယ့်အကိုပြန်ပြီးတော့ပြန်ဖို့ပဲတခြားသူနဲ့ပြန်ဖို့မလိုဘူးကိုက B ရတာလား A ရတာလားကိုအမှတ်များဖို့အတွက်နောက်တော့ဒီနေ့ကျရင်ကိုကလည်းဆရာပြန်ဖြစ်မယ်ဆိုတော့နောက်ကကိုရဲ့အကြောင်းသားတွေကိုအကောင်းဆုံးပြန်ပေးနိုင်အောင်ထူးဆန်းကြဖို့တပည့်တော်အဲ့ဒါလေးတိုက်တွန်းခြင်းပါတယ်ဗျအားလုံးကြမ်းမှချမ်းသာကြပါစေ Thank you, Promobian. And thank you very much, everyone. And I pay homage to the Tribhujan as well as our Rector Sayadaw and all the Sayados and all the Venerable monks and nuns. And I also welcome everyone, every students there. So for those who have not met me, because I've been away in India for actually 6 months now. So my name is Dr. DPhil. I've been kind of working as Dean of Academic Affairs at Shan State Buddhist University since 2018. So since when we started our first academic programs there. So this is just a little bit of background. I'm actually in Yangon now. And I'm sorry that I cannot be there with you in person. I'm still in hotel quarantine.
think because I came back from Delhi 2 weeks ago. So hopefully, we will be able to meet in person at some point. One thing that, what I would like to say during my welcome speech, as it were, is that trying to explain a few ideas and ethos that we try to establish at Shan State Buddhist University. So as you can see, if you look around SSBU community, what you will see or you will notice is diversity. Diversity in terms of different people coming together from different backgrounds, working together, studying together, learning together, as well as sharing experiences, our ideas and things. So, like Ratatiel said, we are a community, so we share, our responsibility, our ideas and everything. But on top of that, what we have is we have a diverse community, what we might call. So we try our best to create a harmonious environment for students, for faculty members, as well as for all the staff to work together, as well as to learn together and to grow together personally and for the whole society. And one thing that I'd like to highlight and highlight is that we try to celebrate diversity in ideas as well. So what that means is, in terms of your learning, your academic programs, all the courses that you will take, as Ratatiel said, we don't have one textbook. That's not how we do things at SSBU. What we have is, we have, as you will see, syllabus. And on that syllabus, we have reading lists. And that means that we are bringing different sources together in order to study a subject, a topic, anything that you might be interested in. So this is very important. And so what we also look for in our students is, in terms of ideas, how you can think about different things, different problems, apply, problems that you see in society as well, or even your own spiritual development and so forth. So that's one key thing that I want to say. Another key point that I want to make is diversity. Not diversity, dialogue. So Sayadaw also mentioned, Ratatiel also mentioned in terms of having a dialogue. And in the classroom, what that means is, when we conduct a classroom situation, our teaching style and our teaching methods is not one way. So there will be times when the teachers ask questions. There will be times when students can come together and discuss or have a dialogue about particular teaching or particular idea or particular doctrines and so forth. So that is very important, and this aspect is maybe new to some of you, or if not all of you. So that thing is very, that kind of dialogue is very crucial. Another thing that I want to highlight, which Ratatiel also mentioned already, is about time management. So what I'm saying now is that the teaching methods and learning methods that we are trying to implement at
Shan State Buddhist University. They are new in a way to this country, to Myanmar. And so that means that there will be challenges. There will be, in terms of specific challenges that you might have, is one of the things that I can foresee is about time management, how you manage your time. Because there will be a lot of assignments or essays, and you need to meet certain deadlines. And that means that we try our best also to think from your side, so from the student side, in terms of your workload. So how many essays you should be writing in one semester, for example. So we try to balance that, giving you time to, sufficient time to read, as well as to write, as well as classroom teaching hours. So those are the kind of things that you should be thinking and trying to manage your time. I agree with Venerable Sayadaw totally that, going to bed early is a very good thing, and then waking up early, because otherwise you can't work or you can't focus the next day if you don't have sufficient sleep. And that's one of the key things that we need to be from the beginning. We need to be aware of. We should try our best to keep to good time management. Other challenges that you might face is about reading as well as writing. So all of our sources, all of our sources, or mainly our sources, are from are in English. Even if they are in Pali, they might be in Romanized scripts and so forth. So those may be new to some of you, and that's why it's very important that you try to kind of think about and think about ways to how to deal with that kind of challenges. Another thing that you might find in terms of your study quite challenging is the use of the library. So library plays a very important role in our academic approach, and that's where and we have a very, very good collection of books in our SSBU library, and I like to encourage everyone to use the library, read in the library, work in the library as much as you can. And in that way, gradually, you should be able to see improvement in terms of your reading skills, writing skills, and also thinking skills as well. So that is very important. Studying in rooms, in your own rooms, that's very good. But if you dedicate a time slot to be in the library and surrounded by all the books, and that creates a different environment where you focus on the work. Okay, so this is one thing that, or one kind of habit that I think would be very helpful for your study. So I like to encourage you to do that. So those are the kind of things that I'm just highlighting. I hope that other faculty members will be able to go through your whole degree program in terms of, at least for this academic year. So what you are expected to do, how many modules, how many courses you need to complete, how many essays
to find out about those questions that you might have. I think that's all I want to say. Yes, I'm sorry that I cannot be there with you. If I could say some things, summarize what I said in Burmese quickly, I'd like to do that. Shan develop the people job develop pay yen or Jana idea young China job a good hotel quarantine I was about it. Oh, the very about highlighting as well the mainly the SSBU Saturday Khammai challenge I highlighted the Dhamma the very background use the Dhamma staff the scholarship international the very the woman beautiful. I don't know diversity who so new don't we are. I the fine. I in my not have less the very the gentle who approach the being ye ma idea we go idea young thousand money idea Susie synthesize young Tommy young Bombello I don't need who Shinharu at the Kalita China I didn't have who Shinharu aside or the alumni headache blue new job the area job legend legend Yang 200 or Alo City Gobai or Homolati the Dhammasami the time and get this in the Allo demand SSBU every time or business say to and do it the business step by step to one is the Jamia Chinaru nearly do it low body legend and have a chain leaders in Yam. Not a quarter dialogue is being Yama Yadwa came up in a Tinjan neighbor, Shanti neighbor, dialogue on the Tinjan. Sayadaw better program hope Shinharu the Dhamma your question me when you see me survey get Kankana machine Kankana machine I didn't have the teaching technique the learning environment neck wall I come who Akashi there local private the fitness and people now the library don't library library don't habit Library manager who developed who diagnosed a son library a chain a plant that the people the name of the woman the night who some canvas say no every hand you papiano the
တော့ရှောက်ထားခြင်းပါလေဗျာ။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီခါမျိုးမှာကျတော့ကိုယ့်အခန်းထဲမှာစာဖတ်တာနဲ့နည်းနည်းလေးကွာသွားတယ်။ environment ကနည်းနည်းကွာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အဲ့လိုကွာသွားတယ်။အဲ့ဒီဟာမျိုးလေးတွေကိုနည်းနည်းလေးအခုတွေအစတွေးစမှာလောက်ထားမှအဆင်ပြေပါပါဗျာ။နောက်တစ်ခုကကျတော့ time management ပေါ့အချိန်ကိုဘယ်လိုမျိုးကြော်ဖြတ်နိုင်လဲ။အထူးသဖြင့်ဒီလိုမျိုးကိုဗစ်ကာလမှာတော့ဒါမိကာလမှာကျတော့တနေ့နဲ့တနေ့တောက်လျှောက်ကြီးဆက်သွားတာလေဗျာ။အဲ့တော့ကျတော့ကိုယ်အနေနဲ့ကဒီလိုမျိုးမှာကျတော့ဘယ်ချိန်မှာဘာလုပ်ရမလဲလာပြီးသွားမယ်ဆုံးမချိန်ရှိရဲအစုံပေါ့အဲ့ဒီဟာမျိုးtime management အဲ့ဒီဟာမျိုးလုပ်တာလည်းတစ်ပိုင်းပြီးတော့essay တွေရဲ့ assignment တွေရှိတယ်အဲ့ဒီဟာမှာကျတော့လည်းဘယ်လိုမျိုးအနေနဲ့time management လုပ်နေလဲဒီစာဖတ်တဲ့အချိန်ကဘယ်လောက်ပေးလဲစာရေးတဲ့အချိန်ပြီးတော့ဒီ classroom ပေါ့အဲ့ဒီမှာသုံးရတဲ့အချိန်ကဘယ်လောက်ရှိလဲဒါမျိုးတွေအစအချိန်များလို့ကို plan နဲ့ကိုထားချသွားရင်တော့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတယ်ဗျာပြေတော့မှာဒီလိုဆိုရင်သူကနည်းနည်းလေးလုံးပြီးတော့ဟာမျိုးပေါ့ရက်ကနေရောညရောဒီတိုင်းပဲပုံစံမျိုးပဲဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်တိတ်တော့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ဗျာအဲဒါကြောင့်မို့အချိန်ကြီးတို့အနေနဲ့ time management ကိုလည်းဒီအစတွေကပေါင်းလေးtraining လုပ်နိုင်လို့ပေါ့အဲ့ဒီဟာတွေလည်းရှောက်ထားခြင်းပါတယ်အကယ်လို့တခြားအခက်အခဲတွေရှိတယ် challenge အချိန်ကြီးတို့ question တွေရှိတယ်ဆိုရင်လည်း academic office ကိုတွားပြီးတော့မေးပါပြီးတော့ဒီ academic year တစ်ခုလုံးမှာအချိန်ကြီးတို့ဒီ plan ပေါ့course တွေအပ်ချိန်နေဘယ်နှခုလုံးလဲ assignment တွေပါရှိတယ်ဒီ academic year ပြီးတဲ့အချိန်မှာကျရင်dissertation ဒီ short dissertation ဘယ်လိုတွေရေးရမလဲ research ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်မလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဟာတွေကတော့တခြားဆရာတွေလည်းအရှင်ပြတို့ရှင်းပြမှာပါဗျာအဲ့တော့ဒါနဲ့နည်းနည်းမသေးကြဘူးဆိုတော့အရှင်ပြတို့တော့မေးပါဗျာတင်ပါအဲ့ဒီဟာကိုရှင်းပြခြင်းပါဗျာI think this is all that I want to say thank you very much I'm Honorable Dr. Bandawati Bala working as a registrar at Shan State Buddhist University. As a registrar, it is my great pleasure to see all the graduates and you have recently become part of our SSBU families. Warmly welcome to Shan State Buddhist University. Today is the day of orientation for this academic year 2021-22. Here, I would like to share with you some of the selection process during the pandemic times. To have an orientation today is based on our faculty member hard work, patience, and preparation since September 2020. A lot of preparation, a lot of challenge, a lot of difficulties, much efforts have been pushed into making this event a success. Now, I would like to have your attention that here are 4 events we have done to this on this day. The first, which was open day, and the second, SSBU English test, and the third, intra-exam interview, and the fourth, various reading, didactic admission process. For the virtual open day, we organized the first virtual open day for Postgraduate Diploma and MA program on 26th and 27th October 2020. And again, we also had a second virtual open day for BA in Digital Study on 10 January 2011 or 2021. This is the first time that such an event was held as SSBU, or perhaps in the history of education in Myanmar. In this way, we make a key contribution to the development of education in Myanmar, moving
parent toward student-centered learning, which is one of our educational aim and approach. The aim of the virtual open days are to introduce our faculty member and to provide information about our postgraduate course, and to provide a test of our teaching approach and class SSBU, and to inform the prospective student about life as SSBU, and to provide a chance to prospective students to talk to our current students and alumni and ask the questions. Now for the SBU English test, as you know, this year, due to the difficulties caused by the COVID-19 pandemic, SSBU suggested two possible ways to get an English certificate for the new applicant. The first option is to get this from the IELTS certificate, and the second option is to take the test in SSBU. Since September 2020, it had been impossible to get an IELTS certificate. And the last 28 December in 2020, the SSBU English orientation meeting was successfully organized led by the country. There are about 40 prospective students and alumni had joined us. The purpose of doing this orientation meeting was to give them the instruction, the law outline of the SSBU English exam, explain timing and structure, and what is being assessed, and so on. And again, on the 2nd May 2021, mock exam for the English was also done at SSBU with the help of ILBC teachers from Taiji. And the year English test was also conducted on the 16th May with the help of Mr. Patrick and C. Connors from the England and Dr. Elliot from SSBU and ILBC teachers. There were 28 students who sat for this exam. This is part of SSBU English test. For the entrance exam and interview, to introduce our entrance exam style, we also conducted the virtual read and read online program on the 8th of January 2021. It was mainly aiming for prospective students from Myanmar. We decided to have an entrance exam in the month of March, as you know, but unfortunately, we again moved it in the month of May. As you all aware, we finally came to the entrance exam taking place on the 18th and 19th of May. From that exam, we had selected 6 of top 15 for Postgraduate Diploma candidates and twice of top 17 for MA candidates. Finally, I wish to congratulate each of you on your arrival, self and song, and for having the good sense to choose to study in this university. Please be informed that the entire university community here, the faculty member, all the working staff are willing to support and encourage you for your academic journey. Enjoy your stay here and focus on your study. Effectively. Thank you. Thank you. As a Deputy Dean, I will present the academic methods, programs, and the teaching timetable for this academic year 2021 and 2022. Firstly, in line with our motto and vision, SSBU aims to provide educational programs that combine the best of what Buddhist study in Myanmar can offer with the approach and system from top university in the world.
in Myanmar, the in-depth textual study of Theravada literature at the undergraduate level, such as sub-major examinations and the state-sponsored the Dhammacharya examinations, is not only a treasure of wisdom, but also an emblem of Buddhist education. At top university in the world, wide lines of teaching and learning approach and methods are used in order to develop and nurture independent, lifelong learners. For example, at the University of Oxford and the University of Cambridge, a tutorial system is the norm, and this requires students to write an essay for every topic in each subject they study, and to discuss it with the tutor and the classmate in a small group setting. Moreover, library plays a key function in the curriculum and the learning process of students at the top international universities. Therefore, the overall aims of the SSBU's educational programs are to provide vibrant interdisciplinary culture for the study of Buddhist scriptures and for the study of rich diverse of Buddhist practice and traditions and their relationship with the wider world. Another one is to provide students, researchers, and the wider public opportunities to explore the application of the Buddhist teaching and practice in the variety of contexts for the benefit of oneself and others. Secondly, while the administrative and management methods started running in 2016, we were able to offer a master degree program and the MPhil and PhD degree program in May 2018 at our campus. Our degree programs operate on the behalf of the credit system that is used in the United Kingdom. The credit system serves the three functions. First, credit values give information about the amount of learning and academic demands of the learning. Second, it has teachers and lecturers to design courses and programs in different disciplines and contexts which are similar in volume and intelligence demands. Thus, the credit system provides a basis for recognizing learning achieved in order, instruction, or affair. At SSBU, the 2-year MA degree program has credit values of 360, and the 1-year Postgraduate Diploma degree program has credit value of 120. What is meant in practice is this: students are expected to spend 10 hours on learning for 1 credit. Therefore, students on postgraduate diploma are expected to study a minimum of 1,200 hours during the course of programs. While the MA students are expected to study a minimum of 3,600 hours over 2 years.
The 10th-hour study of includes lecture time, tutorial class time, and private independent study time. The private independent studies is a crucial part of SSBU's degree programs. We expect students to be spending a minimum of 4 hours of private study for every hour of teaching they receive. We received 36 applicants for the MA program and accepted 20 students in 2018 and 19 academic year. In 2019 and 20 academic year, we changed the program structure of our MA degree. In this, we created 2 specialized pathways, the philological pathway and the applied pathway. For 2019 and 20 academic year, we accepted only 8 students out of 13 applicants. In 2020 and 21 academic year, we are about to expand our degree programs to include a postgraduate diploma program and the bachelor program in legal studies taught in Shan medium. We accepted 6 students on our postgraduate diploma program and the 11 students on the BA program. In 2021 and 22 academic year, currently, we accepted only 16 students on the BA legal study, 7 students on postgraduate diploma, 12 students on MA. There are 5 are in applying pathway and the 7 are in philological pathway. The number of intakes this academic year is low due to the combination of factors such as the limited accommodation capacity, the stricter application of the language requirement for the entry, and the impact of the COVID-19 pandemic. Therefore, we are so sorry and we were not able to start our degree program in May as usual. What is more, 7 PhD students with their field work of research have been studying here. For the lecture, we had 20 permanent faculty members and 16 are monastic members and 4 full-time lay members. There are 17 are from Myanmar, 1 is from Malaysia, 1 is from Spain, and 1 is from India. Furthermore, we also have private teachers and visiting lecturers and guest speakers from various countries such as Myanmar, Sri Lanka, USA, UK, Canada, and Netherlands. The academic activities that we have done since 2016 is Doctor of Philosophy, Master of Art in Pali and Buddhist Studies, Postgraduate Diploma in Pali and Buddhist Studies, Bachelor of Arts in Legal Studies. To learn this one, mentioned above, we have 5 academic departments and 1 center here. Department of Pali and Languages, Department of Deep Studies, Department of Buddhist Meditation and Psychology, Department of Buddhist Philosophy and Ethics, Department of Buddhist Sociology and Anthropology, and Center for Manuscript Studies.
Our students and staff are from various countries such as Myanmar, China, Malaysia, Vietnam, India, Thailand, United Kingdom, Spain, Lithuania, Serbia, Brazil, and the United States of America. The academic division is have member. The member of academic division, we have meeting monthly. Thirdly, I would like to explain the program for this year. Programs have already shared you all, and they are in your hand. First, I would like to introduce and explain the program on Postgraduate Diploma in Pali and Buddhist Studies. The Postgraduate Diploma program has 120 credits within 3 semesters. Students have to take 3 compulsory courses during 1 semester. Pali and meditation are compulsory courses in every degree program as SSBU. In semester 3, students will do an independent research project on the topics of their choices. The first semester, we offer Foundation Pali 1, meditation and study skills. And semester 2, we offer another course, Foundation Pali 2, Fundamentals in Buddhism and Academic Study in Buddhism. But not only this, for your works, we have independent study projects for 5,000 words. Choose a topic from any courses you have studied in the year. Move to the MA program. The MA degree program, philological pathway, has 360 credits. It is to be studied for 2 years. Students have to take all courses in each semester. Apart from all courses, students are to do dissertation on the second semester and the second year. For the applying pathway, it has 360 credits and is also to be studied for 2 years. Students have to take 3 compulsory courses and other optional courses we offer 8 courses. So you have to choose to raise 120 credits to choose of courses. And students need to choose 120 credits in semester 1 and semester 2. And what is more, we ask the student to do another work is independent study projects and dissertation. For your dissertation, you can think of on the second year, semester 3. So everything, the courses and independent study project and dissertation have to complete this and gain 360 credits. Another thing that I would like to remind you is this SSBU policy on research ethics.
SSBU requires all research which involves human participants or raise the outer ethical issue with portions of social or environmental implementation must be submitted for ethical reviews. Therefore, if your dissertation involves human participants, for example, survey or questionnaires, you must apply for the ethical clearances. The next is SSBU policy on plagiarism. SSBU treats plagiarism and other forms of cheating, such as coercion, as a serious academic offenses. If the plagiarism is suspected, the allegations of plagiarism will be investigated by academic committee. Last but not least, I would like to inform you the important thing is the timetable for this year. The timetable also have already shared. There is it in your hand. So for Postgraduate Diploma, the teaching timetable is starting for first semester 9 August 2021 to 8 October 2021. This semester, we will have 3 days a week: Monday, Thursday, and Fridays. Mondays, we taught by Sayadaw Panyatheri on Theravada Buddhist meditation. And Tuesday is we be taught by Dr. Venerable Panyatipa study skill, and on Friday is taught by me, basic Pali 1. Another thing for the second semester too is we be start this 3rd January to 4 March 2022. This semester is also the same, 3 days per week. And again, for the MA degree program, philological pathway, we started in the same time, and then at the end semester, it also the same postgraduate. The days also in the same, Monday, Thursday, and Friday, is 3 days per week. On Monday, Dr. Elias, we teach Pali text, Katha Vuttu, and Milenda Panha. And also on Tuesday, Dr. Anuja, we will teach Sanskrit 1. And on Thursday, our rector Sayadaw and Sayadaw Dr. Nimala, we teach Theravada Buddhist meditation. And on Friday is a warrior teacher. We introduce into academic study of Buddhism. For the second semester is have only 2 days per week. This is Tuesday and Thursday. On Tuesday, Dr. Elias, we conduct Pali text, Katha Vuttu, and Milenda Panya again. And on Thursday, Dr. Anuja, we teach Sanskrit 2. For the program and timetable, if you are not sure or if you confused, please feel free to contact us in our academic division office. Thank you for your attention. Enjoy your studies. Sadhu, sadhu, sadhu.
Good evening, everyone. So I like to explain a little bit about our schedule for the practical meditation session. So as our Rector Sayadaw mentioned, we would have special program for this year. So we really want you to help for reducing your stress, first of all, and as well as you may have a chance to join our in-house retreat. So you don't need to go out for your meditation retreat during this pandemic period. So our Rector Sayadaw encourage us, me, myself, and Dr. Banyadipa, and and Venerable Kemasara. So, and we will lead this session. So this session will be 1 hour sitting meditation, including the meditation instruction. Sometimes we will switch on the audio in Myanmar. So for the foreign students, I will provide the audios in English in advance. So you can listen to the audio in advance. And it will be in the early morning before breakfast. Of course, before your classes. So it will be from 5:15 a.m. to 6:15 a.m. every weekday, so from Monday to Friday. So on Saturday, Sunday, and Wednesday will be your personal time. So I really encourage you all to join this session. This is kind of a compulsory, and we will take the marks out of it. So for myself, participation will be 5%, and the meditation report will be 10%. For our Rector Sayadaw's module will be 10% each. So 20% of your total marks will be in this related to this meditation section. So, and in this session, as I maybe you get this timetable. So we will introduce different meditation techniques in Myanmar. For example, Mahasi technique, Pa-Ao technique, and Brahma-Vihara Dhamma, like that. So, and then we will go on the Ingu technique, Mogo technique, something like that. So I won't put here the rest. I mentioned here for 6 weeks. 6 weeks. So first of all, week 1 and week 2 will be for Mahasi technique. Mahasi techniques. So in this session, you will learn how to practice practically the 4 foundations of mindfulness, Satipatthana. So you will learn theoretically in your class, and you will learn practically in this meditation session. Yeah, and then from week 3 and week 4 will be Pa-Ao technique. So Venerable Dr. Banyadipa, Venerable Kimachara, and myself, we will lead that session. So from there, you will also learn Dhatu Kammatthana, Dhakkammatthana, and also Buddhanosati, Maranosati, Metta Bhavana, and Patissasamuppada, and Vipassana. So from week 5 to 6, it will be instructed by our most Venerable Rector Sayadaw, Brahma-Vihara Dhamma, so Karuna meditation, Mudita meditation, something like that. So we plan for 6 weeks ahead. So this is in the brief explanation for this session. So we really hope it will help your reducing your stress, pressure, and as well as your concentration power as well. So we really encourage you to devote yourself to join this session in every weekdays morning. Yeah, thank you very much. Good evening, the most venerable Rector Sayadaw and faculty member and new student. တပည့်တော်ကမြန်မာလိုအရင်ဆုံးပြောပြီးတော့အင်္ဂလိပ်လိုအနေချင်းပဲအချင်းချုပ်ပြီးပြော
ပြပါမယ်ဗျာပရမဥစ္စာတပိတော့အခုဒီလိုဒီနေရာမှာလာပြီးတော့ဆင်ပြတို့နဲ့ကျောင်းသားအတိတ်တွေနဲ့စကားပြောခွင့်ရတာအင်မတန်မှဝမ်းသာပီတိဖြစ်မိပါတယ်ဗျာဆင်ပြတို့ကျောင်းသားအတိတ်တွေအလုံးဒီနေရာမှာလာပြီးတော့ကျိုးဆိုတွေ့ဆုံခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းပဲဝမ်းသာပီတိဖြစ်မိပါတယ်ဗျာရှင်ပြတို့ဒီကျောင်းသားကျောင်းသူတစ်အားလုံးဒီလာမယ့်ဒီ2021-2022ပညာသင်နှစ်မှာရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်မှာဒီပရိုမာတန်းနဲ့ MA တန်းကိုတက်ရောက်ခွင့်ရရှိအောင်ရှင်ပြတို့အရန်ကြိုးစားပြီးတော့မှဒီနေရာထိရောက်လာတယ်လို့ဖျားတပည့်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဗျာအဲ့ဒီတော့ကြောင့်ဖျားတပည့်တော်ရှင်ပြတို့တော့ဂုဏ်ယူပါတယ်ဗျာရှင်ပြတို့ဒီဆက်ဆက်ပညာရေးခရီးမှာလည်းပဲရှင်ပြတို့စိတ်လှုပ်ရှားနေမယ်လို့လည်းယုံကြည်မျှော်လင့်မိပါတယ်ဗျာဆိုတော့ဖျားတပည့်တော်တို့ဒီဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်မှာပညာသင်ကြားရေးစနစ်တွေနေထိုင်ရေးကအစခုနပါမခါချုပ်ဆရာတော်မာဌာနမူတော်တော်များများပြောကြားပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့ဒီအတွက်ဖျားတပည့်တော်ထူးထွေတိတ်ပြောရှာမရှိပါဗျာဖျားတပည့်တော်ကဒီစီမံခန့်ခွဲရေးနဲ့အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်းမှာဖျားတပည့်တော်တို့ရှင်ပြတို့တိထိုက်တာလေးကိုအနေချင်းလောက်ပဲပြောပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့ဒီကတော့အထူးထွေမရှိပါဗျာဖျားတပည့်တော်တို့ဒီပေမှာပဲနေပေမှာပဲရောက်ပါဗျာဖျားတပည့်တော်တို့အဓိကအရေးကြီးတာကတော့နေ့စဉ်ဘဝမှာစာဝတ်နေရေးပါပဲဖျားအဲ့ဒီအတွက်ရှင်များတို့ဒီမှာနေတဲ့ချိန်မှာစာဝတ်နေရေးနဲ့ကျမ်းမာရေးပါဗျာစာဝတ်နေရေးကျမ်းမာရေးအတွက်ရှင်များတို့အဲ့ဒီအတွက်တိတ်မပူမပြင်းစိတ်ထဲမှာတိတ်အပူအပြင်းမထားဘဲနဲ့ရှင်များတို့ဒီမှာဖျားတပည့်တော်တို့အကောင်းဆုံးတတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့ရှင်များတို့ကိုကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်တွားမှာပေါ့ဗျာအဲ့ဒီအတွက်စာဝတ်နေရေးအတွက်တော့ရှင်များတို့မပူပါနဲ့ဗျာဒါပေမဲ့လည်းရှင်များတို့ဒီမှာနေတဲ့ခါမှာတော့ရှင်များတို့ဒီမှာရှိတဲ့စီမီစီကန်လေးအတိုင်းကိုရှင်များတို့နေထိုင်တော့ဖို့တော့လိုတာပေါ့ဗျာဒီကရှိတဲ့စီမီစီကန်ဆိုတာတော့ဖျားတပည့်တော်တို့ဒီနေရာမှာအထူးထွေမပြောပါဘူးဗျာရှင်များတို့ဒီမှာရှိတဲ့စီမီစီကန်ပါရှိလဲဆိုရင်တည်ချင်လို့ရှင်ဖျားတပည့်တော်တို့ library မှာဒီစာအုပ်လေးထားရှိပေးပါတယ်ဗျာရှင်များတို့ library မှာတွားရောက်ပြီးတော့ဖတ်ရှုနိုင်ပါတယ်ဗျာဖျားတပည့်တော်တို့ဒီစီမီစီကန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖျားတပည့်တော်တို့နှစ်အုပ်ရှိပါတယ်ဗျာအဲ့မှာ library မှာတွားပြီးတော့လေ့လာဖတ်ရှုထားဖို့လည်းတိုက်တွန်းပါတယ်ဗျာဆိုတော့ဖျားတပည့်တော်တို့ဒီမှာနေတဲ့အခါမှာကြတော့ဖျားတပည့်တော်တို့ရှင်များတို့လည်းတည်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဗျာနေ့စဉ်ဖျားတပည့်တော်တို့လှုပ်ရှားမှုတွေရှိပါတယ်ဗျာခုနပါမခချုပ်ဆရာတော်ပြောတာတလို့မာဌာနမှုလည်းပြောတော့ပါဗျာအဓိကတော့ရှင်ပြတို့ဒီမှာပညာတင်ကြားရေးအတွက်ရောက်ပညာတင်ကြားဖို့ရောက်လာတဲ့အတွက်ရှင်ပြတို့ပညာရေးကိုပဲအယုံစိုက်ကြပါဗျာအလေးထားကြပါဗျာဆိုတော့ရှင်ပြတို့ဒီမှာပညာတင်ကြားနေတဲ့ချိန်မှာနောက်တစ်ခုကကြားမှရေးကိုလည်းပဲအထူးဂရုစိုက်ပါဗျာရှင်ပြတို့ကျမ်းမာမှတာလင်ရှင်ပြတို့လိုချင်တဲ့ပညာရေးပန်းတိုင်ကိုရောက်ရှိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာရှင်ပြတို့ဒီလိုရမန်ထားတဲ့ပန်းတိုင်ကျမ်းမာနဲ့ရောက်နိုင်ဖို့ဆိုလို့ရှင်ပြတို့ဒီမှာနေတဲ့ချိန်ကာလမှာရှင်ပြတို့တန်စင်နေဖို့လိုအပ်တာပေါ့ဗျာအဲ့ဒီအတွက်ခုနပါမခချုပ်ဆရာတော်လည်းပြောတော့ပဲဖျားတပည့်တော်တို့နေ့စဉ်လှုပ်ရှားမှုကစားဖျားတပည့်တော်တို့အတူတကွပူပေါင်းလုပ်ရမယ်လှုပ်ရှားမှုတွေလည်းရှိပါတယ်ဗျအဲ့ဒါကြတော့ဖျားပြီးတော့နေ့စဉ်လှုပ်ရှားမှုတွေတန်ရှင်းမှုတွေအချမ်းတရားတဲ့ဒီတက္ကသိုလ်ဖြစ်အောင်ပေါ့ဗျအဲ့ဒါတော့အလုံးဝိုင်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်ရမယ်ကိစ္စဖြစ်ပါတယ်ဗျနောက်ရှင်များတို့ဒီမှာနေတဲ့အခါမှာစိတ်ချမ်းသာမှုရှိဖို့ကတော့ဖျားတပည့်တော်တို့အချင်းချင်းဒီမှာနေရင်ဖျားတပည့်တော်တို့မိသားစုစိတ်ထားပြီးတော့မိသားစုလိုမျိုးနေထိုင်ကြဖို့လိုပါတယ်ဗျာစောစောကမာဌာနမှုပြောတော့တယ်ဖျားတပည့်တော်တို့ဒီမတူညီတဲ့ background ကနေလာခဲ့တဲ့အတွက်ဖျားတပည့်တော်တို့မတူညီတဲ့အရာတွေအများကြီးတွေ့နိုင်ပါတယ်ဗျာအဲ့တော့ကြောင့်ဖျားတပည့်တော်တို့မိသားစုစိတ်ထားပြီးတော့နေတော့ဖို့တော့လိုတော့ပေါ့ဗျာမိသားစုစိတ်နဲ့နေမယ်ဆိုလို့ရှင်ဖျားတပည့်တော်တို့
အရာရာမှာအခက်ခဲမရှိပါဗျာဖျားတပည့်တော်တို့အတူတကွနေ့စဉ်နေထိုင်တော့တယ်လည်းပဲအောင်မြင်မှုတစ်ခုရနိုင်ပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါတော့ဒီမှာနေတဲ့အခါမှာမိသားစုလိုနေထိုင်တော့ဖို့ပြောပြလိုပါတယ်ဗျာနောက်တစ်ခုကတော့ရှင်များတို့ဒီမှာနေတဲ့အခါစောစောကပြောတော့တယ်လို့ပဲအဓိကရမန်းချက်ပန်းတိုင်ဖြစ်တဲ့ပညာရေးကိုရှင်များတို့ဆုံးခန်းတိုင်အောင်အယုံဆိုင်ပြီးတော့လှုပ်သွားဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာဆိုတော့ဖျားတပည့်တော်ပြောချင်တဲ့စကားကတော့၅ချက်ရှိပါတယ်ဗျာဒီမှာနေတဲ့အခါမှာမိသားစုစိတ်ထားပြီးသားစုမိသားစုစိတ်ထားပြီးတော့မိသားစုလိုနေပါကျမ်းမာရေးကိုဂရုစိုက်ပါရှင်ပြတို့ရည်မှန်းထားတဲ့ပညာရေးပန်းတိုင်ကိုအယုံစိုက်ပြီးတော့မိမိရဲ့ပညာရေးပန်းတိုင်ကိုကြိုးစားအားထုတ်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ပါဒီမှာနေတဲ့ခါမှာအပြောအဆိုအပြုအမူအတွေ့အကြံတွေကိုတူများမထိခိုက်အောင်ပြဿနာမဖြစ်အောင်အဲ့ဒါတွေရှောင်ကျင်ပါနော်ဒီမှာရှိတဲ့စီမီစည်းကမ်းတွေရောဖျားတပည့်တော်တို့ဝိနည်းစီမီစည်းကမ်းတွေရောနိုင်ငံတော်ထုတ်ထားတဲ့စီမီစည်းကမ်းတွေကိုအဲ့ဒါတွေလိုက်နာဖို့ပဲလိုပါတယ်ဗျာတပည့်တော်အဲ့ဒါပဲပြောမှာပါဗျာဆိုတော့I would like to tell you about law and regulation during your stay here, especially daily routine. We will provide you the book Law and Regulation at our library. You can go and read there. We have a 2 book at the library. And for daily activity, in the morning, as you all know, in the morning we offer breakfast for monk and nun in the morning 6:30 for lay people and 7 p.m. And in the afternoon we offer lunch for monk and nun in the 11 for lay people at the 12 at noon. In the evening, lay people can have a dinner at the from 5 to 6. After that, we will have evening chanting together in the Dhamma hall here with a short meditation every day for 30 minutes. And when you stay here, you have to follow 5 things. I would like to highlight on 5 points. 1, you have to focus on your education until you reach your achievement, your goal. Second, you have to follow the rule and regulation of SSBU. And 3, when you living here, you have to living in family life. 4, you have to try to avoid the conflict with each other. And 5, you have to take care of your health. So I would like to say, my speak just finished now. So may all of you be happy and peaceful. Thank you. May I offer my respect to our writer Sayadaw, Sangha member and nun, and all lay people. Good evening. In my slide, I will give you in English words, in keywords, English words, but I will speak in Burmese words. ဒီဥစ္စာကြတော့တပည့်တော်တို့ရဲ့ library မှာဘယ်နှစ်ယောက်ဘယ်သူစီးလဲဆိုတဲ့ဟာဒီပြထားပါတယ်ဗျာတပည့်တော်ရဲ့ညနာပလ librarian chief librarian ပြီးတော့အရှင်အင်ဒပလာရဲ့မယူယူကျော် assistant librarian ပြီးတော့နန်းလွန်ခမ်နန်းလောင်နမ်လန်းlibrarian assistant to နန်းဆန်နွန်တို့ကြတော့ဂျာတိစာကြည့်တဲ့အတွက်တို့အကောင့်တန်းပေါ့
ပြီးတော့နောက်တစ်ယောက်ကနောက်ပိုက်အောင်ရတော့သူကprovince center မှာစာအုပ်ငါးစာအုပ်ပေါ်တဲ့နေရာမှာလက်ခံထားတယ်ဗျာနောက်တစ်ခုကတော့နန်းခမ်အောင်ကြတော့သူကဒီကတိကဆောင်မှာစာကြည့်တိုက်manuscript စာပေ provide အတွက်စရေတို့အတွက်သူတို့စာလာငါးတာလာပို့တာအဲ့ဒါတော့ဝန်ဆောင်ပေးတဲ့ staff တယောက်ပါပြီးတော့နန်းဖွေးဟောမ်ကြတော့သူတို့ရဲ့စာကြည့်တိုက်မှာရှိတဲ့အောက်ထပ်ကတန်စီရေးလုပ်တဲ့staff တွေပါပြီးတော့နောက်ထပ်ဆရာမကြီးနှစ်ယောက်တက္ကမကြီးဆရာမကြီးတော်မြတ်ဦးတော်တင်ဝင်းကြီးနဲ့တက္ကမကြီးဆရာမကြီးတော်ခင်လပ်ပြီးဝင်နောက်တစ်ယောက်ကကိုထက်နိုင်လင်းဦးထက်နိုင်လင်းသူကတော့ဒီမှာမရောက်နိုင်ဘူးလေးပေါ့ဗျာအလုံးပေါင်းတော့12ယောက်13ယောက်လောက်ရှိတယ်ဗျာဒီဥစ္စာကျတော့တပည့်တော်တို့ကဖွင့်တဲ့စကြည့်တိုက်ဖွင့်တဲ့အချိန်တွေပါဖွင့်တဲ့အချိန်ပိတ်တဲ့အချိန်တွေပါတနင်္လာကနေစနေနေ့တနင်္လာကနေတောကြာနေ့အထိပေါ့မနေ့7နာရီကနေည10နာရီဖွင့်ထားရတယ်ဗျည10နာရီဆိုပေမဲ့ညနေပိုင်း4ခွဲလောက်ဆိုရင်ခဏတော့ပိတ်ထားရတယ်ဗျဘုရားဝတ်တက်ပြီးနောက်ပိုင်းမှာပြန်ဖွင့်ပြီးတော့10နာရီအထိဖွင့်ထားပါတယ်ဗျ10နာရီကျတော့4နာရီခွဲနောက်ပိုင်းကျတော့အပြင်မှာတော့ဖွင့်ထားတယ်ကိုငါထားတဲ့စာအုပ်ကိုကိုအိယာထဲမသွားချင်သေးဘူးဆိုရင်အပြင်မှာရှိတယ်အပြင်မှာရှိတဲ့ထိုင်ခုံလေးနဲ့အဲ့မှာတောက်လျှောက်10နာရီအထိထိုင်ပြီးတော့စာဖတ်လို့ရတယ်စာလုပ်လို့ရပါတယ်ဗျာပြီးတော့စနေနေ့ကျတော့တပည့်တော်တို့ကမနေ့7နာရီကနေ3နာရီအထိဖွင့်ထားတယ်ဗျာဘာဖြစ်လို့3နာရီအထိဖွင့်ထားလဲဆိုတော့အဲ့3နာရီနောက်ပိုင်းမှာစုပေါင်းတစ်ကြောင်းလုံးတန်စီရေးလုပ်တဲ့အစီအစဉ်တွေရှိလို့ပါဗျာနောက်ထပ်တနင်္ဂနွေနေ့ကျတော့ယုံပိတ်ရက်လို့တတ်မှတ်ထားပါတယ်ဗျာတနင်္ဂနွေနေ့နဲ့အရင်ကတော့တနင်္ဂနွေနေ့နဲ့စနေနေ့ပေါ့အခုကျတော့တနင်္ဂနွေနေ့နဲ့လကွယ်နေ့ယုံပိတ်ရက်ဖြစ်ပါတယ်ဗျာစကြည့်တိုက်လည်းပိတ်ပါတယ်ဗျာဒါပေမဲ့ဒီတချို့academic calendar မှာလည်းသူတချို့ယုံပိတ်ရက်ဆိုတဲ့ဟာလည်းရှိတယ်ဥပမာဒီလိုတကြံတို့ဝါဆိုတို့ဝါကျွတ်တို့အဲ့လိုပုံစံမျိုးတွေဒီစနေတနင်္ဂနွေမဟုတ်ရင်တနင်္ဂနွေနေ့မဟုတ်ရင်တော့မှအဲ့ဒါလဲပိတ်တတ်တာလဲရှိပါတယ်ဗျာပြီးတော့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းရတော့ပြီးတော့မနေ့7နာရီကနေ4နာရီခွဲအထိရတော့စာအုပ်5စာအုပ်ပို့တဲ့အချိန်လေးပါဗျာကြံတဲ့ချိန်ကျတော့ဖတ်ကြုံပါပဲဗျာ4နာရီနောက်ပိုင်းဆိုရင်တော့ဖတ်ကြုံပါလေဗျာဒီဥစ္စာကျတော့တပည့်တော်တို့ကဒီစာကြည့်တိုက်မှာရှိတဲ့စာအုပ်ပေါင်းအရေးအတွက်အင်္ဂလိပ်စာအုပ်ကဘလောက်မြန်မာစာအုပ်ကဘလောက်ရှမ်းစာအုပ်ကဘလောက်ပြပိုက်ဆိုရင်ဘလောက်ဒီလောက်ပြထားပါတယ်အကုန်လုံးပေါင်းလိုက်တော့မြန်မာရောရှမ်းရောအင်္ဂလိပ်ရော3000နဲ့3000စောင်းကြီးကြည့်နေရတော့3000ကျော်တယ်ထားပါတော့3000ကျော်ပါတယ်ဗျာဒါအကုန်လုံးပေါင်းပါဒီအောက်ဆုံးမှာတော့သူ့ရဲ့အကန့်လေးနဲ့အင်္ဂလိပ်ဆိုအင်္ဂလိပ်တက်အဲ့လိုရှိပါတယ်ဗျာအင်္ဂလိပ်ကျတော့99%ကျတော့ original ဖြစ်နေပါတယ်ဗျာဒီဥစ္စာကျတော့တပည့်တော်တို့ရဲ့ library ထဲမှာဘယ်လိုရှိလဲဘယ်လိုထားလဲဆိုတော့မနေ့ပိုင်းတော့ပြပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဗျာဘယ်စင်နာပါရှိတယ်စာအုပ်ငန်းဘယ်လိုဟာလဲဘယ်လိုစာအုပ်ကဘယ်နှမှာထားလဲဆိုတော့စင်လေးပြထားပါတယ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဟိုရန်တာမန်ကာထားတဲ့ဥစ္စာဆိုရင်လည်းဒီအဲ့ဒီဥစ္စာကကြတော့တပည့်တော်တို့ရဲ့စာဖတ်တဲ့သူအတွက်နေရာလေးလေကောင်းလေတန်းလဲရအောင်အတွင်းထဲမှာတော့ပြည့်ညက်နေပြီးတော့လေကောင်းလေတန်းနဲ့တိတ်မရတော့ဒီအပြင်မှာစီစဉ်ထားပါတယ်ဗျာနောက်ထပ်တစ်ခုကြတော့ပြောချင်တာဒီတယောက်ထ
ထိုင်ပြီးဖတ်တဲ့ခုံကြတော့အောက်ထပ်မှာလည်းရှိတယ်ဗျာအောက်ထပ်မှာလည်းဖတ်လို့ဝင်ဖတ်လို့ရပါတယ်အဲ့ဟာကြတော့20ကျော်ရှိပါတယ်ဗျာဟို2ယောက်3ယောက်စီဝေးထိုင်ပြီးတော့ဖတ်တဲ့ဥစ္စာကြတော့တိတ်တော့မရှိဘူးဗျအပေါ်မှာ2ခုရှိတယ်အောက်ထပ်မှာလည်း2ခုရှိတယ်ဒီလောက်ပါပဲဗျပြီးတော့အဲ့နေရာမှာတပည့်တော်တို့တောင်းဆိုချင်တာတစ်ခုရှိတယ်ဗျအကယ်၍တယောက်တည်းထိုင်ဖတ်နေတဲ့နေရာမှာကိုကတယောက်နဲ့တယောက်လာတွေ့ပြီးတော့အဲ့နားမှာလူစာဖတ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တယောက်နဲ့တယောက်စကားတူကူအဲ့ပေးနားမှာတော့မပြောဖို့တပည့်တော်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျအဲ့လိုလာပြီးတော့အကြံဉာဏ်ပေးထားတဲ့လူလည်းရှိတယ်ဗျာတပည့်တော်အဲ့မှာစာဖတ်နေတယ်တချို့လူကအဲ့နာလာမတည့်ရပြီးတော့2ယောက်စကားပြောနေတယ်အဲ့လိုအကြံဉာဏ်ပေးထားတယ်လေအခွင့်အရေးရှိရင်ပြောပေးပါဦးအဲ့လိုပြောတယ်လူလည်းရှိပါတယ်ဗျာပြီးတော့နောက်တစ်ခုကအကယ်၍ထိုင်ဖတ်တာညောင်းနေပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ပေးနာမှာအဲ့ပေါ်မှာကိုတယောက်တည်းရှိတယ်ဆိုရင်တော့စကြံလျှောက်ရှင်လဲလျှောက်လို့ရပါတယ်အနောက်အဆက်မရှိပါဘူးဗျာအကယ်၍တရားရောက်ကအဲ့မှာစာလေးဖတ်နေတယ်ဆိုရင်နားအနောက်အဆက်မျက်စိအနောက်အဆက်လဲဖြစ်တတ်တော့ပါဗျာအဲ့ဒါလဲတပည့်တော်ပြတ်တာရက်ခံချင်းပါတယ်ဗျာဒီစာရတော့တပည့်တော်တို့ကအဲ့စာကြည့်တိုင်းမှာဘယ်အကန့်ဘယ်နှမျိုးပါနေပါထားပါရှိလဲဆိုတဲ့ဟာလေခွဲထားပါတယ်ပိဋကအောက်ထပ်မှာဆိုရင်ပိဋကအခန်းပေါ့မှန်အခန်းလေးဒီမှာမနေ့တုန်းကဟိုဆရာမတို့2ယောက်ရှင်းပြသွားတဲ့အတိုင်းပဲဘာဥစ္စာကပါပိဋကအဲ့လိုဟာတွေရှိတယ်ဗျာအပေါ်ထပ်တက်တော့ပြီးတော့ဟိုတပည့်တော်တို့ရုံးခန်းနဲ့တောင်ဘက်ဆိုရင်liberant ခန်းနဲ့ရှိတယ်ပြီးတော့နောက်တဲ့အလေကောင်တက်တဲ့ကရှမ်းစာအုပ်တွေရှိတယ်နောက်ထပ်ဟိုဘက်အစွန်ဆုံးကျတော့မြန်မာစာအုပ်တွေရှိတယ်အဲ့ထဲမှာငါလို့ရတဲ့ဟာလည်းရှိတယ်တော်တော်များများကျတော့ different ဆိုတော့ငါလို့မရတဲ့ဥစ္စာတွေများပါတယ်ဗျာနောက်ထပ်ကဟိုရုံးခန်းအမြောက်ဘက်ကဆိုရင်တော့မြောက်ဘက်ကဆိုရင်အကုန်လုံးငါလို့ရတဲ့စာအုပ်တွေစီစဉ်ထားပါတယ်ဗျာဘယ်ဟာတို့ငါလို့မရတဲ့ဟာလဲဆိုရင်အဲ့နေရာမှာဟို special correction ဆိုတဲ့လောက်ထားတဲ့ဟာလည်းရှိတယ် special correction ကဟိုဘယ်လိုတည်တာလဲဆိုရင်တပည့်တော်တို့အဲ့မှာနာမည်တူနဲ့အဲ့နားမှာရေးထားပါတယ်ဗျအကယ်၍ဟိုကောင်တာမှာတွက်မိပြီးတော့ဒီဥစ္စာကနားမလဲဘူးဆိုရင်ဒီဥစ္စာငားလို့ရလားငားလို့မရတာဆိုရင်အဲ့ဒါမေ့ပြီးတော့ငားလို့ရပါတယ်ဗျနောက်special correction တွေပြီးတော့ dictionary လည်းငားလို့မရဘူးအဲ့ဒါ different ဆိုတာ different books ဆိုတာအဲ့လိုဟာလည်းရှိတယ်ဗျပြီးတော့ handbook ရှိတယ် real book ရှိတယ်journal လို့ magazine လို့အဲ့လိုဟာလည်းရှိတယ်ဗျအဲ့ဒါတော့ငားလို့မရတဲ့ဥစ္စာတွေရှိပါတယ်ဗျဒီဥစ္စာကျတော့ဘယ်အစစ်မှာဘာကုတ်ကဒီကုတ်ကဟိုတခြားသူအထင်သေးတော့မဟုတ်ပါဘူးဗျတော်တော်များများကျတော့ဒီ library ဒီမှာနေကြတော့သိကြပါတယ်ဒီဥစ္စာကဒီစီလို3လုံးကဘယ် general အထွေထွေစာအုပ်လေးပေါ့ကြံတဲ့ဟာကျတော့သူအကန့်နဲ့တရားဆိုရင် philosophy လို့ psychology လို့နေရာဆိုရင် religion လို့နေရာအတွင်းထဲမှာပေါ့အကယ်300ကျော်တိုင်းတော့သူအမျိုးအစားလည်းပြောင်းလာတယ်ဗျမပူပါနဲ့ဗျစာအုပ်ရှာဖို့ကြတော့အကယ်၍ပထမဆုံးမရှာတတ်ဘူးဆိုရင်တော့မှစာကြည့်တဲ့ပုံမှာရှိတဲ့လူကိုအကူအညီတောင်းပါဒီစာအုပ်ကိုလိုချင်တယ်ဒီဘီဒူကရေးတဲ့စာအုပ်ကဘယ်ဟိုစာအုပ်နံပါတ်1လားနံပါတ်2လားအဲ့လိုပြောလိုက်ရင်ရှာပေးလို့ရပါတယ်ဗျဒီဥစ္စာကတပည့်တော်တို့ကlocal network ပဲရှိသေးတယ်သူက internet နဲ့ချိတ်လို့မရသေးဘူးဗျအချိတ်လို့မရသေးတော့အကယ်၍စာအုပ်လိုချင်တယ်ဆိုရင်အစင်တင်တပည့်တော်တို့ကအမြဲတမ်းဟိုကျောင်းသူကျောင်းသားတွေတုံးဖို့အတွက်အမှအမြဲတမ်းဖွင့်ထားပါတယ်ဗျစာအုပ်ရှာမယ်ဆိုရင်လွယ်လေးနဲ့အချိန်တူလေးနဲ့ရှာမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့နေရာမှာရှာပါတယ်ဗျဒါပေမဲ့တခုတော့လိုပါတယ်ဟိုစာအုပ်နာမည်အတိအကျတီးဖို့ရယ်ပြီးတော့စာရေးတဲ့လူရဲ့နာမည်အတိအကျတီးဖို့ဇလုံးပေါင်းမှန်ဖို့ရယ်အဲ့ဒါအဲ့နေရာမှာရှာလိုက်ရင်တော့အချိန်တူလေးနဲ့ရပါတယ်ဗျအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်အဲ့ general တဲ့နေရာမှာရှိသမျှဟ
ကိုယ်စအုပ်စင်အပေါ်ထုံးကနေအောက်ဆုံးတစ်ခုချင်းတစ်ခုကြည့်နေတော့ကြာတော့ဗျာပြနိုင်တော့အဲ့နေရာ elite တဲ့နေရာမှာရှာပါဗျာ title နဲ့ရှာမှာဟိုသူဇာရေးရှာနဲ့ရှာမှာလားဟို accession လို့ IFPN လို့အားကြတော့မမိတော့ရှာလို့ရပါတယ်ဗျာစာအုပ်ငါစာအုပ်ပို့တဲ့အချိန်ညမှာဟိုကောင်တာမှာအဆက်တွေလုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဗျာငါတဲ့ခါကျရင်ဘယ်နေ့ကငါလဲဘယ်နေ့လာပို့ရမလဲဆိုတော့အဲ့ကောင်တာမှာစီစဉ်ပေးထားမလို့ပါဗျာပြန်ပို့တဲ့ခါကျရင်လည်းကိုငါထားတဲ့စာအုပ်ကပြန်ပို့တာမပို့လားဆိုတာတိဖို့အဲ့မှာလည်းလက်မှတ်ထိုးရမှာပါဗျာလက်မှတ်ထိုးပြီးမှပို့ရတာဗျာအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ငါတဲ့ခါကျရင်လူမရှိဘူးဆိုရင်ဒီနိုင်ယူပြီးတစ်သွားလို့လည်းအဆင်မပြေဘူးဗျာလာပို့ရင်လည်းကိုကမှအဲ့မှာကောင်တာမှာလူထိုင်တဲ့လူမရှိဘူးဆိုရင်ဒီနိုင်ပစ်ထားပြီးတော့သွားရင်လည်းတိတ်အဆင်မပြေသေးဘူးဗျာဖြစ်နိုင်တော့အဲ့နာလူတယောက်ရောက်ကောင်တာမှာလည်းထိုင်တာလည်းဖြစ်မထိုင်တာလည်းဖြစ်တခါလေလူမလာဘူးဆိုရင်ကိုကအဲ့တဲ့ office ထဲမှာဟိုအကုန်လုံးကူညီဝိုင်းပြီးတော့စာနေလုပ်ပါတယ်ဗျာစာလုပ်တယ်ဆိုတော့စာကြက်စာအာဏာမဟုတ်ပါဘူးဗျာကိုစာကြည့်တိုင်းမှာရှိတဲ့အလုပ်တွေအဲ့ဒီမှာဝိုင်းလုပ်တယ်ရှိလို့ပါဗျာခေါ်လို့ရပါတယ်ဗျာဒီဥစ္စာကြတော့ဘယ်ကျောင်းသား PA ကဘယ်နှအုပ်ငားနိုင်လဲဘယ်နှအုပ်ငားခွင့်ရှိလဲ MA ကဘယ်နှအုပ်ငားခွင့်ရှိလဲDiploma ဘယ်နှအုပ်ငားခွင့်ရှိလဲဆိုတဲ့ဟာလေးပြတာပါတယ်SSBU staff နဲ့ဟိုရှာရီပေါ့25အုပ်ငါးခွင့်ပေးထားပါတယ်ဗျာ PhD ကြတော့20ငါးခွင့်ပေးထားပါတယ်ဗျာMA ကြတော့15အုပ်ငါးခွင့်ပေးထားတယ်ဗျာPA နဲ့ Diploma ကြတော့10အုပ်ငါးခွင့်ပေးထားပါတယ်ဗျာဒီနေရာမပြီးသေးဘူးအဲ့နေရာမှာနည်းနည်းတန်တရားရှိတယ်လို့ပါပဲဗျာတခါတည်းနဲ့25အုပ်ထားပါတော့တခါတည်းနဲ့25အုပ်မနေ့ပိုင်းက25အုပ်ညနေပိုင်း25အုပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်တနာရီကနေပြီးတော့နောက်ထပ်လာငါနဲ့25အုပ်အဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးဗျာတပည့်တော်တို့ဒီနေရာမှာဆိုလို့ချင်တာက25အုပ်ဆိုရင်မနေ့ပိုင်းက25အုပ်ငါပြီးပြီအဲ့25အုပ်တအုပ်မှပြန်မပို့မချင်းထပ်ငါခွင့်မရှိသေးဘူးဗျာအဲ့ကဒီမနေ့ပိုင်းကငါအုပ်ငါလာတဲ့အဲ့ကကို content တဲ့တွားကြည့်ပြီးတော့ကိုနဲ့ကိုတစ်စစ်နဲ့တိတ်မဆိုင်ဘူးဆိုရင်ပြီးတော့နောက်ထပ်စာအုပ်ထပ်ငါမယ်နောက်ထပ်ငါအုပ်ငါခွင့်ရသေးတယ်25အုပ်မပြီးသေးဘူးပြီးတော့နောက်ထပ်ငါအုပ်ထပ်ငါခွင့်ရှိတယ်25အုပ်ဆိုရင်တစ်ခါကိုငါအုပ်ဆိုရင်5ကြိမ်ငါခွင့်ရှိတယ်ဗျာအဲ့လိုဟာတွေဗျာဒီအောက်ထပ်မှာကျတော့ဟိုရက်ရှယ်ငါလို့ရတဲ့ဟာနဲ့ရက်တူငါတဲ့စာအုပ်ပါဗျာရက်ရှည်ကြတော့တပည့်တော်တို့ကတလငါခွင့်ပေးထားတယ်ဗျာရက်တူကြတော့9ရက်ငါခွင့်ပေးထားတယ်ဗျာရက်တူနဲ့ရက်ရှည်ကဘယ်လိုဟာကြည့်ပြီးတော့ဘယ်လိုကွာတာလဲဆိုတော့အဲ့ဟိုလောင်းလုံးဆိုတဲ့နေရာမှာပြထားတယ်တပည့်တော်တို့ကဟိုအဲ့ assessment ရဲ့နောက်မှာ1နှစ်ထုံးလက်သက်ကွင်းလေးနဲ့ပြထားပါတယ်ဗျာအဲ့ဟာဆိုရင်နှစ်အုပ်ကနေ4-5-10အုပ်လောက်ရှိတဲ့ဥစ္စာတွေမလို့အဲ့ဒါရက်ရှည်လို့တလလောက်ငါခွင့်ပေးထားတယ်ဗျာဒီ assessment number ရဲ့နောက်မှာလက်သက်ကွင်းလည်းမရှိဘူးဘာမှ1နှစ်3လည်းထိုးမထားဘူးဆိုရင်ရက်တူငါလို့ရတဲ့ဥစ္စာပါဗျာရက်တူဆိုတော့9ရက်ပဲငါခွင့်ရတယ်ဗျာဒီနေရာမှာအကယ်၍ကိုပြန်ပို့တဲ့နေ့ကရောက်ပြီဆိုရင်မပို့ဘူးတရက်ကြော်ရင်ဟိုရက်စီငါတဲ့စာအုပ်ဆိုရင်တရက်ကို1000လုံးနဲ့အဲ့ဒါတန်ကြီးကောက်ယူထားပါတယ်ဗျာပြီးတော့ရက်တူကြတော့9ရက်ပြည့်ပြီ10ရက်9ရက်လာမပို့သေးဘူးဆိုရင်တရက်ကို2000လုံးနဲ့အဲ့လိုတက်သွားပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါရက်စီရက်တူတို့ငားတဲ့ဥစ္စာပါဗျာဒီမှာဟို library မှာလည်းသူပို့ရတော့မယ်ဆိုရင်သူတတိမရမှာဆိုလို့ရက်မလို့ခင်တရက်လောက်အမွေပြန်ပို့ရတဲ့နေ့က
มันได้ไปแต่มันได้ลงดูลามโป้เดียวสินี่ก่อนละนี่พงเสบีดอจังตติปีท่าบาเลยนะเดี๋ยวเราจะมันนิวสคริปต์สตูดิโออัตว์ได้บ่าวะดูดูว่าบราบายจะตะขางง่ายน่ะโอยาเด้ให้น่ะโอว่านับสังไงยัดงาขวินปีท่าเลยบราบายจะดูดูว่าดูคอนเทนต์ดูแล้วไม่ชิวพระแม่สวยแต่ซาเนี่ยส่งพระได้ပုံစံဖြစ်နေတယ်ဗျာတပိတော့တို့ကလည်းအဲ့လိုတော့မဖတ်ဘူးဗျာดูတို့ကြတော့7နာရီကနေ4နာရီအထိဖွင့်ထားပါတယ်ဗျာနောက်ထပ်အကယ်၍အရှင်ဘုရားတို့ဟိုကိုပိုင်ဖရင်တာမရှိဘူးဆိုရင်တခါတလေကိုယ့်ရဲ့ district ကိုယ့်ရဲ့ essay ကိုစစ်ချင်လို့ဆိုရင်ဘယ်နာတော့ထုတ်မှလဲစက်ကြီးတိုက်မှလဲလာပြီးတော့ print ထုတ်လို့ရပါတယ်ဗျာဒါပေမဲ့များတယ်လို့နဲတယ်လို့တမက်နာထဲနဲ့ print ထုတ်ချင်တယ်လားနမက်နာနဲ့ print ထုတ်ချင်တယ်လဲအဲ့လိုဟာနဲ့သူစေနှုံးနဲ့သူစအုပ်သူစေနှုံးနဲ့သူစရက်နဲ့သူရဲ့နှစ်ဖက်လားတစ်ဖက်လားအဲ့လိုအရေးအတွက်နဲ့ကွာပြီးတော့သူကရိုးလားကလာအဲ့လိုဟာကြည့်ပြီးတော့ဟိုစအုပ်ဟိုမြင်ဖို့တို့ဖေပါအေဖို့စရက်ဝေတာတို့ပြန်ပြီးတော့အတုံးအထောက်အကူဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့မှာလာပြီးတော့ print ထုတ်လို့ရပါတယ်ဗျာဒီစက်ကြီးတိုက်ထဲမကောက်တော့ပါဘူးတခြားနေရာတဲ့ office ထဲမှာတော့print ထုတ်လို့ရပါတယ်ဗျာဒါပေမဲ့သူစင်းလုံးနဲ့တူတော့ပေးချေတို့ပေးချေပါတို့တပိတော့တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်ဗျာနောက်တစ်ခါလောကရတော့တပိတော့တို့ဒီမနေ့ကတော့တတိမထိုင်းတော့မတွေ့လိုက်ဘူးတအားနီးလွန်းလို့အဲ့လိခတစ်အဲ့အပေါ်မှာတက်ချင်းနဲ့တိတ်အယုံမဆိုင်ဘူးဆိုရင်မြတ်တော့ကဟိုးပဲရောက်လာရင်အဲ့ပေးနာမှာလောကတွေရှိတယ်ဗျာပြီးတော့တို့အကေဟိုလွယ်အိတ်လို့ပါလွယ်အိတ်မဟုတ်တော့မှာဘာဘလို့အိတ်ပဲဖြစ်ပေါ့အဲ့ထဲမှာဒီလောကထဲမှာထားပြီးတော့စာကြည့်တဲ့တက်ကိုဝင်ပါလို့တပိတော့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျာနောက်တစ်ခုရတော့ဟိုစာအုပ်ကတော့သူက original ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လို့အရှင်ဘုရားတို့9ပါးမယ်ဆိုရင်စာအုပ်ထဲမှာ underline လိုင်းတာလို့ဟိုမြင်ချစ်တာလို့ကိုကြိုက်တဲ့နေရာမှာလက်တဲ့ကွင်းလေးနဲ့ကွင်းထားတာလို့အနေရအဲ့လိုဟာလဲမလုပ်ဖို့တပိတော့အတန်ရက်ခံချင်ပါတယ်ဗျာပြီးတော့ကိုဖတ်တဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီchapter 1နဲ့အလယ်ခေါင်ရောက်လာပြီဆိုရင်ကိုရောက်တဲ့နေရာမှာအဲ့လိုပြထားတဲ့ဥစ္စာတွေအဲ့လိုခောက်မထားဖို့တပိတော့အဲ့ဒါလည်းတောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျာသူဆင်ပြတော့ငားတဲ့နေရာမှာဟုတ်ကဲ့ဆင်ပြတော့ငားတဲ့နေရာမှာဒီကောင်တာမှာတပိတော့တို့ဟိုကောင်တာမှာထိုင်တဲ့လူကိုပြောထားပါတယ်ဗျာလူလာငားရင်ဒီပုတ်မှတ်နဲ့ထိုးပေးလိုက်ပါလို့တပိတော့ပြောထားပါတယ်ဗျာပုတ်မှတ်နဲ့အဲ့မှာအများကြီးရှိပါတယ်ဗျာဒီတစ်ခါတလေကောင်တာမှာမေ့ပြီးတော့မပေးရင်လေအရှင်ဘုရားတို့တောင်းလို့ရပါတယ်ဗျာပုတ်မှတ်ပေးပါတစ်ခုဒါမှမဟုတ်နှစ်ခုသုံးခုစအုပ်အရေးအတွက်အပုံမူဒီတအုပ်ကိုနှစ်ခုထိုးချင်တယ်လားအဲ့လိုတောင်းလို့ရပါတယ်ဗျာအများကြီးရှိပါတယ်ဗျာအဲ့လိုခောက်မထားပါနဲ့လို့တပည့်တော်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျာနောက်ထပ်အပေါ်ဆုံးကရေနှိပ်ခွက်လေးနဲ့ကိုယ့်ရဲ့စာအုပ်လေးနဲ့တခုံထဲမထားဖို့တပည့်တော်မေတ္တာရက်ခံချင်ပါတယ်ဗျာဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့တပည့်တော်တို့လည်းမသိဘူးတတိထားပါတယ်ဘာမှဖြစ်တော့ပါဘူးဆိုတော့ပြောလို့မရဘူးတခါတလေခိုက်မိတိုက်မိပြီးတော့အဲ့ရေခွက်မောက်ပြီးတော့စာအုပ်စိုးသွားတာလည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဗျာစာအုပ်ပြတ်သွားတာလည်းရှိပါတယ်ဗျာပြီးတော့တပည့်တော်တို့အီးမေးလ်ပို့ချင်တယ်လားဒါမှမဟုတ်တခုခုကြောင့်အကြံဉာဏ်ပေးချင်တာလားအီးမေးလ်နဲ့ပို့ရင်လည်းရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်တခုခုသိချင်လို့ဆိုရင်တခါတည်းသိသွားအောင်ဖုန်းဆက်ပြီးတော့မေးကြည့်လို့ရပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါတပည့်တော်တို့ရဲ့စာကြည့်တဲ့ဖုန်းနံပါတ်ပါဗျာသူ
chỉ đây phun đây chỉ nhà đó lấy khăn để đủ xin này bị đây chỉ nhà đó lấy khăn để đủ rồi mà xí đâu bảo vậy thì đó cho xin là đi lao bảo vậy long chăm mà bà gì vậy Sadhu. Thank you, Venerable Nyanabala, Librarian of SSBU, for explaining SSBU library regulation and open and close time. So the next agenda is reciting Buddha Sasana Siddhanta 3 times to end the program. So may I respectfully invite our Venerable Rector Sayadaw to lead us chanting this. Buddha Sasanang Sirang Tithatu Buddha Sasanang Sirang Tithatu Buddha Sasanang Sirang Tithatu Sadhu Sadhu Sadhu